Skulum þá halda áfram að tala hérna þessi röðunarreglur. Við vorum enda við að klára selection sort og greiningu á því. Nú ætlum við að kíkja á eitt reglurit sem við höfum ekki skoðað áður í þessu námskeiði sem heitir bubble sort. Nú, þetta er mjög einfaldur einfalt reiknirit. Það getur eiginlega valla verið einfaldara þessi röðunarreiknirit. Og það virkar þannig að við förum í gegnum listan sem á að raða og berum saman sérhver stök sem liggja saman og hreinlega bara swapum þeim ef að þau er í hérna öfru röð. Og við gerum þetta aftur og aftur þangað til að ekki, við þurfum ekki á swappi að halda við, sem að þýði þá að listin er sorteraður. Og þetta algrím færumlega nafni sitt vegna þess, þessar bubble sort, vegna þess að þessi stóru stök þau bubla upp svona eins og hérna bólur í vatni á toppin á listanum. Þannig að hér reyndar stendur the way smaller elements bubble to the top of the list. Það er reyndar ekki rétt. Það er the larger elements. Þannig að og hér segir bubble sort has worst case and average complexity of any öðru where n is the number of items being sorted. Þannig að við ætlum líka að skoða það að hverju eða reyna að sannfæra okkur um það að það sé rétt. Ef við tökum aðeins hérna til að fá tilfinningu fyrir þessu algrími, tökum hérna svona step by step dæmi. Ímyndum okkur að við séum með þennan hérna þetta fylki 51428 og í þá fyrsta hluta, eða first pass eins og það heitir, þá berum við saman stök sem liggjaða hvort öðru, þar er þessi fyrstu tvö og við sjáum að 5 er starri neitt, þannig að við swapum þeim tveimur og fáum raunvilega þetta hérna 1, 5, 4, 2, 8. Nú, þegar við berum síðan saman næst, þá eða við berum saman stök 2 og 3 og við sjáum aftur að 5 er starri en 4 og við swapum á þeim. Síðan berum við saman 5 og 2 og aftur er 5 starri en 2 og swapum á þeim. Síðan berum við saman 5 og 8, en 5 er jú ekki stærri en 8, þannig ekki þarf að gera hér. Og þá erum við, takið eftir því, að 5-an, sem er tiltölulega stór stak í þessu fylki, hún búblast upp hérna, listan. Stóra staki búblast upp hérna í annað sæti. Í second pass, þá byrjum við aftur á nákvæmlega því sama, berum saman núna 1 og 4 og þar þarf ekki að breyta neinu. Síðan berum við saman 4 og 2, jú, og skiptum á 2 og 4. Berum síðan saman 4 og 5, það þarf ekki að gera, og aftur 5 og 8, það þarf ekki að gera. Nú, í þessu tilviki er endar fylkið raðað, en algrímið veit það ekki, þannig að það þarf að fara í gegnum þetta einu sinni enn til aðtóa hvort að eitthvað swap verði gert og í þessu tilviki sjáum við að það mun ekki neitt swap verða gert þannig að þá veit algrímið það fyrst að það gerði engin skipti að fylki hljóta vera raðað eftir það og getur hægt. Nú, hérna er ég með útfærslu á bubble sort. Hérna er sortu fallið. Það er notar hérna búlbreytu sem heitir sorted til að þess að gefa til kynna hvort að fylkið sé raðað eða ekki. Og hér er aðallykkjan sem að hleypur frá pass nummer 1 upp í pass n-1 og jafnframt er aðtoga hér það skilir þið að
fylkið hérna séu sorterað eða ekki. Þessu er haldið áfram meðan það er ekki sorterað og síðan er pass hækkað. Þannig að við förum enn mínus einu sinni gegnum þessa lykkju. Nú við gerum hér ráð fyrir því, með því að setja hérna sorter sem sér trú, gerum ráð fyrir því að fylkið sé raðað. Svo í innri lykkjunni, þá hlaupum við frá nulli upp í index mínus n mínus pass. Atjúi það að í sérhvert sinn þurfum við eingöngu að fara upp í n mínus pass vegna þess að við vitum jú að stærsta stakki það búblast alla leið. Þegar í okkar hérna fyrsta dæmi þá var til dæmis fimman sem búblaðist hérna upp í næsta eftir sæti og þá fyrst að það fór til dæmis ekki upp í efsta sæti þá vitum við að hérna áttan var stærri og þar með er sko stærsta stakki er efst. Þannig að við þurfum ekki að fara hérna alla leið og í hversinn förum við einu styttra. Nú, hérna segjum við next index er sama sem index plus 1. Og svo er ég hérna með samanburðin, ef að af index er stærri en af next index, þar að segja, við erum með tvö samlíkjandi stök, annað er í index og hitt er í next index, sem er index plus 1, berum þau saman, ef að af index er stærra, þá swapum við þeim með því að kalla á swap values, swapum þessum tveimur, setjum sorted saman sem false, þá vitum við að við gerðum swap og þá er fylgið hugsalega ekki sorted og við verðum að gera þetta aftur. Förum aftur hérna upp í þennan hluta hér klárum þessa innri lykkju og förum svo í ytri lykkjuna og gerum pass nr. 2 og svo pass nr. 3 og svo framvegis. Þannig að þetta er allur kóðun í Bubblesort. Bubblesort er eiginlega, það er varla hægt að finna einfaldara röðunarreiknirit heldur en Bubblesort. Nú ef við aðeins skoðum Bubblesort hérna er ég með útfærsluna á Bubblesort. Við sjáum hérna að við erum með fallið fillari sem séum að fylla inn í fylkið. Svo er hérna sort og hérna swap. Og þetta er nú sambærilegt og við skoðum hérna með selection sort. Þannig hérna erum við með aðalforrit sem að skrifa bara út this program sorts number from lowest to highest using Bubblesort. Það skilgreinir þennan sample array hérna. Það fyllir hann hérna með því að kalla á fill array og síðan sorterar hann. Fill array skila tilbaka hversu mörg stök við raunverulega setjum inn í fylkið. Maximum fjöldi staka er hér 20 skilgreint. Og svo skrifum við út hérna in sorted order the numbers are. Fyllar er hreinlega bara að lesa af lyklaborðinu stak fyrir stak, þangað til komið er að negatífri tölu, þá hættir það og skila tilbaka hérna fjöldastaka sem verið er raunlega að nota, þetta er hérna pass by reference. Og sortfalli er hérna þessu útfalli sem við vorum að skoða, mjög einfalt röðunarreiknirit og swap values er bara standard swap aðgerðin. Þannig að við þýðum þetta. Og keyrum. This program sorts numbers from lowest to highest using bubble sort, enter up to 20 non-negative whole numbers, mark the end of the list with a negative number. Þannig að hérna get ég bara slegið inn einhverjar tölur, svo 23, 56, 12, 9, 4, 6, 45, 85, 1, 7, 36, 74, 22 og segjum hérna mínus 1 í lokin. Og þá fæ ég hérna in sorted order, the numbers are 1, 4, 6, 7, 9, 12, 22 og svo framvegis upp í 85. Þannig að þetta virka greinlega, þessi útfærsla á Bubblesort. Nú þá er spurningin, Wikipedia sagði okkur að þetta reiknirit væri ofan í öðru. Getum við sannfærst að það sé rétt? Já,
Já, ef við byrjum að því að skoða ytri lykkjuna, ytri forlykkjun í sort, í semst í bubble sort, þá er hún keyrð í mesta lagi n-einu sinni. Í mesta lagi n-einu sinni. Við byrjum hérna í einum og förum hér upp í n-1. Þannig að hún er í mesta lagi keyrð upp n-einu sinni. Í mesta lagi segjum við vegna þess að við gætu komist að því að fylkið væri sorterar einhvers staðar á leiðinni. Þannig gæti verið minna, en þó í mesta lagi n-1 sinni. Í fyrsta sinn sem að þessi forlykkja er keyrð, eru gerð n-1 samanburður og í mesta lagi n-1 skipti á stökum. Sem sagt, í fyrsta sinn sem hún keyrir þessi forlykkja, þá munum við, þá er pass sama sem 1 og þá byrjum við hérna í núlli og förum hérna upp í raunverulega á meðan indasinn er minna en n mínus 1 þá en að því við byrjum í núlli þá gerum við þetta n mínus einu sinni þannig að seinni forlykkjan hér mun keyra n mínus einu sinni í fyrsta sinn sem við keyrum þessa ytri forlykkju og þar með verða gerðir n mínus einu samanburðir hér. Og í mesta lagi, eftir því hvort að þetta er true eða false, n-1 swap hérna. Í annarsinn sem að við keyrum hérna forlykkjuna, ytri forlykkjuna, þá er reynda passordið tveir hér, þá munum við keyra þessa forlykkju hér n-2 og gera þar með n-2 samanburði hérna og í mesta lagi n-2 swap. Og svo framvegist, í þriðja sinn munum við keyra þessa hérna forlykkju n-3 og n-3 samanburð og n-3 swap. Þannig að almennt í gildir að í passnúmer i eru gerðir n-i samanburðir og í mesta lagi n-1 swap eða n-1 skipti. Samtals samanburðir eru þá n-1 plus sem að gerist þá í fyrsta skipti n-2 sem gerist þá í annað skipti í hérna ytri forlykkjunni og svo framvegis alveg niður í 1. Nú, já, alveg niður í 1 og það er sem sagt þessi runa, við höfum séð það áður að runan hér, hún er n sinnum n minus 1 delt með tveimur. Þannig að samtal samanburður er þessi hér. Það þýðir þá að fyrst við gerum svona marga samanburði, þá er kallað í mesta lagi n sinnum n minus 1 delt með tvisa sinnum að swap. Aftur, ég segi hérna mesta lagi vegna þess að það fer eftir hvort þetta er true eða false hér. Og hvert og eitt gerir þrjár gildisveitingar. Við höfum séð það áður í greiningun okkar á selection sort. Þannig að við getum þá sagt að samtals er þá að ræða n sinnum n minus 1 delt með 2 sinnum 1 plus 3. Það er að segja einu sinni fyrir samanburðina og þrisvar sinnum fyrir gildisveitingarnar. Það sé hvers sinn þegar við köllum á swap þá eru þrjár gildisveitingar. Þannig að við erum að raunverulega að reikna fjölda aðgerða hérna. Og ég ætti kannski að segja hér. Samtals er því um að ræða svona margar aðgerðir hér. Og kallað er í mesta lagi svona. Samtals er um að ræða svona margar aðgerðir í mesta lagi. Það er að segja n sinnum n mínus 1 delt með 2 samanburðaraðgerðir og þrisvar sinnum það fyrir gildisveitingarnar inn í swap. Og ef við reiknum upp á þessu þá fáum við þessa hérna tölu og við sjáum það að dóminerandi faktor er n í öðru. Tvisturinn hér er bara konstant, hann skiptir ekki máli. Þannig að við ályktum sem svo að þetta reiknirit sé einmitt o af n í öðru eins og Wikipedia staðhæfði.
Nú, þá erum við búin að skoða tvö reiknirit, selection sort og bubble sort, sem eru bæði með vaxtafall og enn í öðru. Þannig að þetta eru order enn í öðru. Nú ætlum við að skoða annað fall sem heitir merge sort sem er hraðvirkara. Hefur vaxtafall sem er að vilja vex hægar. Og það er að segja n log n. Þetta er merge sort. Og hér segir einmitt merge sort is an O of n log n comparison based sorting algorithm. Most implementation produces stable sort, meaning that the implementation preserves the input order of equal elements in the sorted output. It is a divide and conquer algorithm. Hvað þýðir það? Það þýðir það að vandamálið er brotið niður í smærri vandamál og sérhvert að smærri vandamálum er leyst sérstaklega. Og síðan er niðurstaðan raunverulega kombineruð í lokin. Hljómar þetta ekki eins og eitthvað sem við talaðum áður að taka tiltekið vandamál, stórt vandamál, brjóta það niður í smærri einingar og leysa þær þannig. Leysa heildarvandamálið þannig. Jú, þetta er ávísun og endurkvæmni er ekki. Og það er akkurat þessa, þannig sem að merge sort er útfært. Og hér stendur, conceptually a merge sort works as follows. If the list is of length 0 or 1, then it is already sorted. Otherwise, divide the unsorted list into two sublists of about half the size. En þetta skipta óraða listanum í tvo hlutlista og hvorum sig er cirka helmingur af stærð af uppalegum lista. Röðum hvorum hlutlista fyrir sig á endurkvæman máta með því að nýta okkur merge sort. Þegar búið er að því, þá mergeum við eða sameinum við þessum tveimur hlutlistum í einn raðaðan lista. Nú, hér segir merge sort incorporates two main ideas to improve its runtime. A small list will take fewer steps to sort than a large list. Fewer steps are required to construct a sorted list from two sorted lists than two unsorted lists. For example, you only have to traverse each list once if they are already sorted. You only have to traverse each list once if they are already sorted. No. Hérna sjáum við til dæmis dæmi um hvernig merge sort virkar. Hérna er listin okkar sem við ætlum að raða. Hann er hérna efstur, 38, 27, 43, 3, 9, 82 og 10. Við byrjum á því að brjóta vandamálið upp í tvö hlutvandamál, tvo hlutlista, sem er umþabil af helmingur af stærð. Það segja hérna tökum við 38, 27, 43 og 3 í fyrirlistan og 9, 82 og 10 í setnilistan. Beitum þessari lóki síðan aftur endurkvæmt á þennan hlutlista hér sem inniheldur fjögur stök. Út úr honum koma þá tvö stök, þar segja 38, 27 og 43 og 3. Hérna megin verðum við með 9, 82 og hérna 10. Þá erum við komin hinga og gerum þetta aftur endurkvæmt, brjótum þennan lista 38 og 27 upp í tvo lista, það er þessi hér sem inniheldur þá bara eitt stak hvor, 43 spyttast upp í 43 og 3, 9 og 82 upp í 9 og 82 og 10 verður bara 10. Nú þá erum við komin með eitt stak í sérhvernum hlutlista og þá getum við byrjað að mördsa saman úttaki vegna þess að eitt stak sem inniheldur, eða listi sem inniheldur eitt stak, er jú raðaður. Þannig nú getum við byrjað að sameina þetta. Nú sameinum við 38 og 27 í raðaðan lista. Við sameinum 43 og 3 í raðaðan lista sem er 3 og 43 og við sameinum 9 og 82 í lista 9 og 82 og 10 verður bara 10. Nú þá erum við komið tvo raðaða lista hér, 27 og 38 annars vegar og 3 og 43 hins vegar. Sameinum þá í raðaða lista 3, 27, 38, 43 og 9, 82 og 10 verður þessi raðaðlisti hérna.
Og þá að lokum erum við með tvo raðalista sem við saminum í einn raðalista og það er okkar niðurstaða. Þannig að þetta sýnir svona skematískt hvernig mötsort virkar, brjóta uppalega vandamál og niður í smærri vandamál, þanga til að við erum komin með svo lítið vandamál að við erum raunlega með eitt stakk í sérhvernu lista sem er þá vissulega raða og þá byrjum við að sameina útökin niðurstöðunar, þanga til að við endum með uppalegan lista sem er þá raðaður. Nú ef við kíkjum þá á útfæslu hérna merge sort þá fáum við hérna inn í merge sort fylki A og integra 2 first og last sem að segja til um það svæði í þessu fylki sem við ætlum að raða í þessu kalla merge sort. Þannig að A af first upp í last er fylki og það er precondition, postcondition er það að eftir kallið á merge sort þá er þessi hluti fylkisins raðaður. Nú, ef að first er minnilast, þá ætlum við einmitt að raða sérhverjum helmingi. Þannig að við búum okkur til mid sem er miðpunkturinn, hann er first plus last delt með tveimur. Það er indexin á miðpunktunum. Köllum endurkvæmt á merge sort með aftur auðvitað fylkinu A og first og mid, þar segir við ætlum að raða endurkvæmt vinstri hlutanum og síðan köllum við aftur á merge sort með hægri hlutanum, þar segir við byrjum í mid plus 1 upp í last, það er hægri hlutin. Og þegar við erum búin að mergea þessum tveimur hérna, þegar við erum búin að kalla merge sort fyrir hlutana 2, þá ætlum við að mergea þeim eða sameina þá. Að sameina hlutana 2, það er að segja við köllum á merge fallið hér sem við skoðum með fylkinu A og það eru breytuna first, mid og last sem við þurfum að halda, við ætlum að sameina þessa 2 helminga og þá er bara spurningin hvernig lítur þetta merge fall út vegna þess að merge sort fallið er mjög einfalt, það bara kallar á merge sort tvisvar fyrir helmingana 2. En merge sér raunverulega síðan að mergea þessu saman og þannig að röðunin viðhaldist. Athugið það að þegar við erum búin að kalla á merge sort fyrir vinstri og hægri helmingin, þá eru vinstri og hægri helmingarnir raðaðir. Þannig að nú ætlum við að sameina 2 raðaða lista. Það er það sem gerist í merge. Þannig að nú þurfum við að skoða merge. Nú, eins og ég sagði, merge tekur inn fylki sjálft og síðan first, mid og last. Og hérna stendur í kommenti merges two sorted array segments, a first, mid og a mid plus 1, last into one sorted array. Precondition er það að first sem minnið saman sem mid, sem er minnið saman sem last og hlutlistarnir a first upp í mid og a mid plus 1 upp í last eru hvorum sig raðaðir í hérna increasing order. Og postcondition er það að först og upp í last sé sortið eftir þetta. Nú, merge sort þarf á temporary fylki að halda. Þannig að við þurfum að búa okkur til hérna temp fylki af stærðinni max. Max er sem sagt einhver fasti sem að, víðvar fasti sem að segja til hver er hámastar fylkisins. Og við þurfum hérna upphafi að uppastilla svona local breytur. Við ætlum að kalla first date. Vera sem að láta first date standa fyrir byrjunin á fyrsta hlutlistanum, last date verður endirinn á honum, last date verður þá mid, first date verður first, first 2 er byrjunin á seinni listanum, first 2 er þá mid plus 1 og last 2 er þá endirinn á seinni listanum, seinni hlutlistanum og það er þá last. Þannig að við eigum hérna 4 breytur, first date, last date, first 2, last 2. Nú, hvað þurfum við þá að gera? Við þurfum að kópiera minna stakið alltaf inn í þennan tempari. Athugið að við erum sérstaklega með 2 lista sem eru raðaðir.
Við látum hérna index vera fyrst first date, þar að segja indexin er uppalega bara fyrst, indexin á fyrsta stakið í heildalistanum og hérna segjum við erum ekki með eina uppastillingu takið eftir hérna inn í likkinu, það þarf ekki. Á meðan að first date er minna en last date, meðan við erum ekki komin út fyrir í fyrri hlutuslistanum og first tveir er minni eða sem last tveir og meðan við erum heldur ekki komin út fyrir í setni hlutlistanum, þá hækkum við indexin hérna alltaf. Já, þá framkvæmum við það sem er hér í lykkjunni og hækkum svo þennan index. Og hvað er það sem við erum að framkvæma hér í lykkjunni? Jú, við erum að tjekka því hvort að AA first date sé minni en AA first tveir. Ef svo er, þá afréttum við yfir í temporary fylkið minna stakið og hækkum svo first date. Förum aðeins tilbaka hérna í myndina hérna í Wikipedia til að átta okkur á þessu. Sko, það sem við erum raunverulega að gera hérna er tökum dæmið til dæmis hérna. Hérna erum við með tvo hlutlista sem eru raðaðir. Annar listin er 2738 og hinn inneldu 343. Nú, first eight breytan, hún bendir á upphafið á þessu fyrra lista og first tveir breytan bendir á upphafið á þessum setni lista. Og við erum að bera saman raunverulega array af first einum og array af first tveimum til að komast að því hvor þeirra er minni. Í þessu tilviki er það array af eða a af first tveir sem er minni, þannig að það er það stak sem þarf að koma hérna yfir í fyrsta hólf. Þannig að a af first einn minni en a af first tveir, nei, það er ekki rétt, þá fyrir við else hlutan, þá segjum við temporary of index, index er upphaflega er bara hérna fyrsta stakið, temporary of index er saman sem a af first tveimur. Þannig að það er hérna þrýr sem afritast hingað. Hvað gerum við svo? Við hækkum först tveir. Vegna þess að næst þurfum við að skoða stakið sem er hérna 43. Þannig að næst munum við bera saman 27 og 43 og þá vill svo til að 27 kemur inn hér og færum first eight indexin yfir í hérna 38 hérna. Þegar þetta verður trú hér þá hækkum við first eight indexin hér. Þannig að raunverulega í þessari líkju hérna erum við alltaf að hækka first 1 og first 2 eftir því hvort verður trú hérna, if hlutin eða else hlutin. En í sérhverju skref erum við líka að hækka indexin hérna. Þannig að við pössum okkur á því að hækka alltaf indexin sem við erum að nota hér til að setja inn í temporary fylgið okkar. Þannig að merge gerir þetta einfaldlega. Það tekur tvo lista sem að eru raðaðir fyrir og sameinar það þannig að niðurstaðan verður röðuð áfram. Nú, það sem við hins vegar getum lent í er það að við þurfum að klára hlutlistana ef að á þarf að halda. Til dæmis gætu við lent í því að afrita eingöngu úr fyrirlistanum áður en við byrjum að því afrita nokkuð í setninglistanum. Þannig að það gæti verið eitthvað eftir í setninglistanum sem þarf að setja inn í temporary fylkið eða öfugt. Þannig að við þurfum að eins og hérna segir finish off the first array. Við förum bara í gegnum hérna ef að first date er ennþá minni en last date, þá afritum við bara það allt saman yfir í temporary fylkið. Eða ef að hérna það er eitthvað eftir í setninglistanum, þá þarf að afrita það líka hérna. En þegar við erum búið með þessa afritun, þá þurfum við að skila niðurstöðunni til notandans og þá afritum við niðurstöðuna tilbaka. Þess vegna rúllum okkur alveg í gegn frá first upp í last og kópurum inn í A-fylkið sem að kom sem að sent var inn sem parameter úr temporary fylkinu. Og þá erum við loksins búin. Þannig að forritið í heild sinni er hér og þið hafið aðgang að þessu á vefsíðu námskeiðsins. Það er raunverulega, það nýtir sér nákvæmlega sama hérna fall, fillarey og við vorum að skoða áðan. Það er með hérna fallið merge sort og sem að kallar á merge. Aðalforritið er raunverulega eins, þetta bara skrifar út að það sé að sortera hérna tölur frá lowest upp í highest með því að nota merge sort. Og það nú, upphaflega kallið í merge sort, notar þetta fylki hérna.
og segir að ég vil sortera þetta fylki alveg frá index 0 upp í number used minus 1. Og merge sort er eins og við sáum áðan, það fallir í sjálfu sér mjög einfalt vegna þess að það bara skiptir fylkinni í tvo helminga, merge sortar hvort helming fyrir sig og mergear svo eða sameinar helmingunum tveimur. Þannig að merge er raunverulega það sem framkvæmir alla vinnuna og hér er kóðin sem vorum að fara yfir fyrir það. Þannig að þið getur raunverulega bara keyrt þetta til að samfæra ykkur um að þetta virki. En við skulum þá klára með því að greina merge sort. Það var fullyrt á þarna Wikipedia að merge sort sé n log n algrím, að vaxta hraði þess reiknirit sé n log n. Ekki n í öðru, eins og selection sort og bubble sort, heldur n log n. Nú, við sáum semst áðan í þessari umfjöllun okkar að aðalvinnan fer fram í merge fallinu, þannig við skulum bara byrja á því að skoða það. Sko, ef að heildarfjöldi staka í helmingunum tveimur, munið að við byrjum með eitthvað fylki og við helmingum það strax, þannig ef að heildarfjöldi staka í fylkinu er n, þá þarf í mesta lagi n mínus 1 samanburði í þessu merge falli. Mesta lagi n mínus 1 samanburði. Athugið að þetta eru samanburðirnir okkar hérna. Þessir hér. Spurningin er sem sagt hversu oft förum við í gegnum þessa hérna lykkju. Og það er fullyrt að við förum í gegnum hann í mesta lagi n mínus einu sinni. Og við raunverulega sjáum það hérna, sko, ef að þetta eru tveir helmingar, þá þurfum við að bera saman þetta við þetta. Og í þessu tilviki fer þá ásinn hérna. Næst munum við bera saman 2 við 4 og þá fer tvisturinn hingað. Næst munum við bera saman 8 við 4, en þá er það 4 sem er stærri, þannig að það fer hingað. Þá munum við bera saman 8 við 5. 5 er, fyrir ekki, 4 var minna, 4 fyrir hér. 5 er minna en 8, 5 fer hingað. Svo berum við saman 8 við 6 og 6 fer hingað og lokum setjum við 8 hér. Þannig að við raunverulega, sko, í þessari lykkju okkar, þá berum við saman hér í þessu tiltekna dæmi þar sem við erum með 6 stök í heildina, þá gerum við 5 samanburði. Þannig að þarf við mesta lagi n mínus 1 samanburði þarna. Við þurfum að færa n stök frá fylkinu sem við erum að raða yfir í tæmt fylki. Það sést líka í þessu dæmi hér. Við gerum raunverulega, við erum með 6 stök í upphaflega fylkinu, sem er 3 í hvorum helmingi, og færum þau öll hérna eftir þessu samanburði yfir í tæmt fylkið. Og þegar við færum þau síðan tilbaka inn í þessum hluta hérna, copy the result back into the original array, þá gerum við það náttúrulega hérna n sinnum líka. Við semst þurfum að færa n stök tilbaka. Þannig að hér erum við með n mínus 1, hér erum við með n og hér erum við með n. Og það er þá 3n og svo er hérna mínus 1 í viðbót. Þannig að sérhver keysla á merge krefst því þrisvar sinnum n mínus 1 aðgerða. Þrisvar sinnum n mínus 1 aðgerða. Það eru aðgerðafjöldin í merge. Nú, þá þurfum við aðeins að átta okkur á merge sort sjálfu. Og ágætt að kíkja á þetta sem svona tré til að átta sig á því að sérhvert kall í merge sort kallar einmitt endurkvæmt á sjálft sitt tvisvar. Við sáum það nú hreinlega bara í kóðanum okkar. Sérhvert kall í merge sort hér kallar á sjálft sitt tvisvar. Þannig að ef að þetta eru uppalega kallið í merge sort, þá mun það hafi för með sér kalla merge sort hérna megin og merge sort hér. Á leveli 1 verður kall hér tvisvar, annars vegar hérna og síðan svo er hingað og svo framvegis, og á leveli 3 erum við með hérna fleiri kolla og svo framvegis. Þannig að þetta væri til dæmis fjöldi kalla fyrir lista af lengdinni 8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og við erum búin að tala um þetta að sérkvært kalli mörsort helmingar í rauninni fylkið. Þannig í fyrsta sinn verða til tveir hlutar og í annars sinn fjórir og í þriðja sinn átta. Alveg þangað til að hver hlutu hinn heldur aðeins eitt stak. Það er að segja þangað til við höfum enn stök. Það er akkur það sem við höfum hér. Fyrsta kall, í öðru kalli verða til tveir, í þriðja kalli verða til þrír, fjóri fyrirgefi og lokum hérna á leveli 3 getum við sagt ef þetta er level 0 upp að verða til 8 alveg þangað til við erum komin raunverulega með eitt stak í sérhverju fyrir sérhver kall hérna þá höfum við enn stök í heildina nú ef að ennið sérst, fjöldi staka í fylkinu sem við ætlum að raða ef að það er tveir í kátaveldi sem sagt velda tveimur þá mun þessi endurkæmi verða log n djúp. Við sjáum það bara hér að ef að fjöldi staka til dæmis 8 hérna þá munum við fá hér 8 stök hérna niðri sem er 2 í þriðja veldi sem er þá á leveli 3. Þannig að logaritmin af 8, log 2 af 8 er þá 3. Sérst 2 í þriðja veldi er 8. Þannig að við getum sagt, endurkvæminu mun verða log n djúp. Ef n er hins vegar ekki velda tveimur, þá bætum við bara einu við. Þá verður eitt level í viðbót. Það verður eitt plus log n level af endurkvæmin köllum í mörgsort. Þannig að sko ef að þetta væri 9 hérna við verum að raða fylki sem inniheldur 9 stök þá þyrftum við að fara alveg niður í level 4 hérna til að klára endurkvæmnina. Nú uppalega kalli í merge sort sem á level 0 það kallar á merge einu sinni. Og við erum búin að sjá það að merge krefst þrisvar sinnum n-1 aðgerða. Á leveli 1 hins vegar eru tvö köll í merge sort. Á leveli 1 eru tvö köll. Sko á leveli 0 þá er kallað tvisvar hérna í merge sort og eftir að það er búið þá er merge að einu sinni. En á leveli 2 þá mun í förmið sér sko hérna þessi fjögur köll þá mun vera kallað að mörds tvisvar sinnum ekki bara einu sinni heldur tvisvar vegna þess að einu sinni fyrir þennan hluta og einu sinni fyrir þennan hluta þannig að á level 1 eru tvö köll í mörds sort og þar með tvisvar á mörds og þessi tvö köll í mörds steypa þá saman endilt með tveimur stökum hvort sig. Þessi tvö köll í merge steypa saman endilt með tveimur stökum hvort sig. Það er að segja þess kalli sem að tengis merge hérna megin mun steypa sko endilt með tveimur stökum hérna saman. Og staki sem er hérna, kallið á mörg hérna megin, steypi líka endilt með tveimur stökum saman hér. Sérst helmingun á stökunum. Og þetta krefst þá þrisvar sinnum endilt með tveimur mínus einn aðgerða. Þannig að við verum jú búin að hafið í huga sko, að sérhvert kalla á mörg krefst þrisvar sinnum n mínus einn aðgerða. Í þessu tilviki eru stökin endilt með tveimur, þannig að við setjum bara endilt með tveir hér inn í staðan fyrir n hér. Og að því að við erum með tvö köll í merge þá margföldum við þetta með tveimur þess að þennan fjölda aðgerða við erum með þess að tvisvar sinnum fjölda aðgerða í þessu og út úr því fáum við þrisvar sinnum n-2 aðgerðir nú ef við gerum tökum nefnilega almenna keysið semst á level M í endurkvæmninni áðan vorum við að skoða á level 1 á level M í endurkvæmninni er kallað tveir í emta sinnum á mörds
Sko á level 1 var kallað tvisa sinnum í merge, það er að segja tveir í fyrsta. Á level M í endurkæmninni er kallað tveir í emta. Þannig til dæmis á leveli 2 er kallað tveir í öðru veldi á merge eða fjóru sinnum. Það er kallað fjóru sinnum á merge hér vegna þess að hérna þarf að merge að niðurstöðu, hérna merge að hér og hér. Og sérhvert kall saman er einmitt endilt með tveir í emta stök. Í okkar dæmi til dæmis er N8 og ef við segjum til dæmis að við séum á leveli 2 þá stendur hérna 8 delt með 2 í öðru, það er að segja 8 delt með 4, það er þá 2. Sérhvert kall samin er þá 2 stök. Sjáum það hérna á leveli 2, sérhvert kall mörg hérna samin er með 2 stök, þessi 2 hér. Mörgsið hérna mun saman að þessi tvö stök og svo framvegis. Þannig að á level M í endurkæmninni er kallað tveir í emta sinnum á mörg, svo sérhvert kall saman að svona mörg stök og það krefst þá þrisvar sinnum endilt með tveir í emta mínus einn aðgerða. Þurfum alltaf að hafa það í huga, við vorum búin að sína fram á að mörg krefst svona marga aðgerða, þrisvar sinnum n mínus einn og ef við fjöldi stak er endilt með tveir í emta, þá er það bara þrisa sinnum sú stærð mínus 1. En fyrst við erum með 2 í emta köll, þá þarfnast þetta 2 í emta sinnum þrisa sinnum þessi tala hérna. Og ef maður reiknar upp úr þessu, þá farum maður þrisa sinnum n mínus 2 í emta aðgerðir. Og það er ekkit annað en O af n. Þetta hérna er dominandi faktor. M er bara númerað á levelinu sjálfu en þetta er það sem er háð inntakinu þrisvar sinnum n mínus 2 í emta veldi eða O af n. Þannig að á sérhverju level í endurkæmninni þá er kostnaðinu við að kalla á merge hann er O af n. Og þá getum við sagt, sem sagt, sérhvert level í endurkæmninni er O af n og við sáum það áður að það er annarkvort log n eða log n plus 1 level. Þannig að við getum sagt sem svo, eða álitað sem svo í lokin, að merge sort er O af n sinnum log n. Það er O af n sinnum log n. Og við sjáum það, ef við skoðum aftur þessa mynd hérna, að við erum með log n level af endurkvæmni. Það eru log n level af endurkvæmni hér. Og fyrir sérhvert level af endurkvæmni, þá tekur mörgsið O af n tíma. Þannig að heilda tíminn hlýtur að vera O af n sinnum log n. Og látum þá þetta duga af greiningu reiknirita og í þessum tilviki greiningu á röðunar reiknirita.